Hi guys, welcome to my YouTube channel. Tunia kahin sei ding chu ahile, how to create YouTube thumbnail ahin. YouTube channel thah kihon thumbnail sem ding dan henailou hon lungset tah in ka video hi skip louhel in achaina tah a gei neivetpi diuvin kahin temi. Thumbnail sem poimo dan chu video na upload a na thumbnail nasem chu min video vet ding ahin hol a, na thumbnail sem a kona chu lunglutna ahin nei thei u ahin. Na thumbnail sem chu anal tuh, hichepa video, hichenu video chu anal tuh tave, vet ding ahi tia kona jong viewers jong nahin hao thei ahin na. Tuhin thumbnail semna hi ipi apps poimo am ti chu kahin sei ding hin tin, alhangpia ken kana jah ahile Pixel Lab kajah ahin na. Mi akon khat in PicsArt jong amang jiuvin. Hijongle Pixel Labs langa chu nana lut u hitin. Pixel Labs nei nailou hon jong ana download uvin lang. Tuin Pixel Lab a lut taute ole. Chea hi Pixel Lab a kilut tan. Hiche hi background hi idei dei kimang thei na, hiche anunga color jat chom chom ahilou idei dei hi kimang thei jing ahi. Hintin ken nangho het thei dinga chu abailam a kahin sem ding hintin. Achunga dot thum um hi kahin meh ding ahin. Use image from gallery ti hi kahin meh ding ahin. Gallery a kona chu lim khat popo chu kahin mo upload ding ahin kei hin. Kati thumbnail a dinga kati na ahi. Hiche hi hintin. Hitia hi na crop neo thei u. Nanop le alina jong nasem thei u ahi na. Ken hitia hi kaman jing ding ahin. Aban le hiche lai a hi ka save ding ahin na. Save to gallery a ka save ahitan. Tuhin YouTube a ana lut kit u hitin. Thumbnail chu iti kikoi doh am ti chu ana ve kit u hite. Hiche lai a hin YouTube Studio nei nailou hon YouTube Studio jong ana kidownload uvin lang. Tuin YouTube kei a chu download sa ahi jeh a chu ana lut taute. YouTube Studio a chun ana lut utin. YouTube Studio a chu ilut jou teng ule video na upload a thumbnail nakoi nom na pen a chu nakoi ding ahi na. Ken hiche lai a hin video khat a chu kahin mo koi koi ding hintin kei hin. Hiche lai a hin. Hiche lai pencil lim tobang doh hi. Hiche hi meh uvin lang. Aban le hiche hi meh kit leu chun change na. Akon khat hi custom thumbnail kiti ding ahin, ahin ken thumbnail kakoi jeh a chun change a um ahin na. Hiche files a kong lut kit ding ahin. Hiche kahin koi kit ding ahi. Hiche hi, aban le select meh uvin lang. Save meh leu chun na thumbnail u chu kikhel jing ding ahi. Tunia video kahin semna chu hichan chu hitan tin. Lungset tah in like, subscribe le share neina bolpeh uvin lang, mabana jong kong machal theina dingin nangho support le panpina chu kangaicha e, kakipah e.